Diyos marhay na aga po sa tugabos, mga tugang. Tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag. Si Kenneth Patrick B. Prades, S. Prades, 25 years old, soltero, nag-eerok sa San Isidro, Baaw, Camarines Sur. Aki ni Oscar Pat Jr. B. Prades, asin Jocelyn Y. Sariano. Bot mag-agom ki Arjane Joy C. Bermas, 26 years old, Daraga. Nag-eerok sa Tagbong Pili, Camarines Sur. Aki ni Emerlito B. Bermas, asin Raquel Corporal. Enot na tawag si Dennis De Jesus Asuhan, 39 years old, soltero. Nag-eerok sa San Juan, Magaraw, Camarines Sur. Aki ni Seferino Castro Asuhan, asin Julieta Manundo De Jesus. Buot mag-agom ki Veronica Sadjosa Ragrario, 38 years old, Daraga. Nag-eerok sa Santa Lucia, Magaraw, Camarines Sur. Aki ni Francis Emmanuel Ragrario, asin Margarita Sadjosa. Enot na tawag si Ryan Mayores Paredes, 34 years old, soltero. Nag-eerok sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Aki ni Rudy Tejero Paredes, asin Hilda Masapol Mayores. Bot mag-agom ki Amabel Barcela Gasilia, 28 years old, Daraga. Nag-eerok sa Santa Cruz, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Ricardo Camacho Gasilia Jr., asin Elizabeth Sagales Barcela. Ikaduwang tawag si John Michael Elticar, 30 years old, soltero, nag-eerok sa Santa Monica, Quezon City. Aki ni Jessie Griengo Ticar, asin Lea Lipa Lau. Bot mag-agom ki Maria Montesa Q. Florendo, 30 years old, Daraga. Nag-eerok sa Molave Street, Liboto, Naga City. Aki ni Ramon Hardin Florendo, asin Maria Teresa ni Dea Quidoles. Kung si isay man po an may naaraman na makakaulang sa pagresibi nindanin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulog sa Satungkura Paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Ipinapakiulay po bago magpuan ang misa na ilag sa silent mode o i-off ang mga cellphones, tanganing ang mga inida ay makadistorbo durante kan selebrasyon. Ang peligro kan COVID-19 infection, yaon pananggad sa sato, kun kaya padagos kami nagpapagiromdom na sa tuyang sunodon ang mga health protocols na hinahagad para sa satong kaligtasan. Enot, sa gabos na oras na itabi paghalion ang face mask, mantang nasa laog kan simbahan. Mas maray kun igwapan in face shield. Ikaduwa, 3 o 2 tao sanaan matukaw sa kada tukawan, tangani na ma-observe ang physical distancing. Magtukaw tabi sa lugar, katakod, kan seat number. Ikatulo, sa mga mayo nin e-Salvar QR ID, da itabi malingaw na mag-asin mag-fill up kan slip for contact tracing na pwedeng iwalat sa likod kan tukawan o ilag sa laaganan na inandam bago magluwa sa simbahan pagkatapos kan misa. Ang buhay sagrado, kaya ang pangataman kan salud sa rong Kristiyanong obligasyon. Sa ito na pang ilagan sa itong mga sadiri sa presensya ng mahal na Diyos sa pag-andam sa pagbuon kan misa. Ngunya na aldaw, iyoan ika-13 Domingo nin ordinaryong panahon, na may temang ang tunay na buhay. Ang tunay na buhay, iyo ang nagsusunod sa kabutan kan Diyos. Ang sa iyang kabutan, iyo na mabuhay kita na may pagpautob sa pangangaipo kan sa tuyang kalag. Sa liturhiya na sa tuyang ipagseselebrar, idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi, tanganing ang buhay niya to madara sa kahadian ng Diyos. Mga kaibahan tangon yan sa Santa Misa, iyan sa tuyang ginagalangan asin namumutan na Assistant Parish Priest, si Reverendo Padre June R. Oliva. Matindog po ang gabos sa pagpuan kan Santa Misa.
Punan po niya to ang sa tuyang selebrasyon, sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing maninigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako ki Santa Maria, Danina Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka. Kamuramayan sa Diyos sa kahitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Hulikan dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking buktong Jesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, agikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Tay kasanaan banal, kasanaan kagurangan, kasanaan urog, kahalangkaw. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, nahulikan grasya nin pag-ampon, binuot mo kami na maging mga aki nin liwanag. Warasan na dai kami matahuban kan diklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katotohan. Huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasarukan Espiritu Santo,
Dios sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Madadangog niya to an enot na babasahon, an saro pang katotoohan dapit sa kagadanan. Alagad ang kagadanan na pinagsasabi digdi, bako siring sa satong kagadanan, kundi ang satong kagadanan sa kalag, nadulot kan sa tuyang pagkakasala o ang pagbalga sa iyang mga kabutan. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunungan. An kagadanan, bakong gibo nin Diyos. Dai niya ikinakaugma na an mga buhay magadan. An gabos na bagay, linalang niya, nganing mabuhay. An gabos na linalang sa kinaban, marahay. Sa sainda, dainin kamandag para sa kagadanan. An impyerno, dainin kapangyarihan sa daga. Huli, taan katanosan, dai nin kagadanan. Ginibo nin Diyos ang tao, na daing kagadanan, ginibo na kabaing sa iya. An kaorihan kan demonyo, iyo ang nagdara kan kagadanan sa kinaban, asin ang mga sakop niya, iyo ang nakakamati kaiyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ika sa kong pag-uumawon kagurangnan, huli ta ika sa kong kaligtasan. Ika sa kong pag-uumawon kagurangnan, huli ta ika an sa kong kaligtasan. Ika sa kong pag-uumawon kagurangnan, huli ta ika an sa kong kaligtasan. Dai mo tinugutan na ako madaog kan kaiwal ko. Kagurangnan, binangon mo ang kalagkos sa mga gadan, inagaw mo ako sa mga nasa lulubngan. Ika sa kong pag-uumawon kagurangnan, huli ta ika an sa kong kaligtasan. Kamo na mga namumuot sa kagurangnan, awito nindo sa iya mga salmo nin kaumawan. Magpasalamat kamo sa iyang ngaran, minalipas sana an sa iyang kaanggotan. Sagod lamang an sa iyang karahayang buot, kung banggi, minabulos an mga luha, pagkaaga, minasirang an kaugmahan. Ika sa kong pag-uumawon kagurangnan, huli ta ika an sa kong kaligtasan. Kagurangnan, hinanyuga ako asin kahiraki. Kagurangnan, tawan sako an sa imong tabang, an sa kong kamundoan, sinanglian mo nin kaugmahan. Kagurangnan sa kong Diyos, salamat sagud paman. Ika sa kong pag-uumawon kagurangnan, huli ta ika an sa kong kaligtasan. Ang Diyos iyo ang ginikanan kan gabos, nayaang digdi sa kinaban, tanganing kita na mga padangat niya, mabuhay. Alagad ang gabos na yaman kan kinaban, magigisa ng kapakipakinabang, kun ini ginagamit, bako sana sa para sa saro, kundi ini para sa gabos man. Inaagyat kita nin kagurangnan na magkaigwanin pagmakulog sa gabos na linalang niya. Hinanyugan niya ito ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Danay kamong mayaman sa gabos na bagay, sa pagtubod, sa tataramon, sa kadunungan, sa pagmakulog, sa pagkamuot na ipinahiling mi sa indo. Siring man, nag-arog kamo sa pagkamatinao. Aram nindo ang pagkamatinao ni Jesucristo na sa tung kagurangnan. Siya mayaman, alagad nagpadukha. Tanganing kamo mapayaman kan sa iyang kadukhaan. Bako na kamo nasakitan, tanganing an iba makaginhawa, kundi pagtimbangon. Kun ngunyan igwa kamo, tabangan an sa indang kadaihan, tanganing sa panahon na sinda igwa,
tabangan man kamo sa saindong kadaihan. Sa siring na paagi, natitimbang ang pagtatarabangan. Sabi sa kasuratan, ang nagtitipon nindakol, dai nasubrahan. Ang nagtitipon nindikit, dai kinulang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsakay giraray paduman sa ibong kandanaw, asin sa baybayon kadakol ng mga tao ang nagtitiripon sa palibot niya. Si Jairo, puon sa sinagoga, pakahiling kay Jesus nagluhod sa pamitisan asin nakimaherak, an aki kong babae naghihingagdan, madya, ibugtak mo an sa imong kamot sa iya, nganing maumayan asin mabuhay. Si Jesus nag-iba kay Jairo, dakol na mga tao ang nagsunod sa iya asin nagsusurusoan. Sarong babae na pinagdudugo sa laog din 10 may 2 taon, dakol na ang tinios sa kamot din mga parabulong, bako lamang na dai nararahay, kundi naggana palugod. Nakadangog dapit kay Jesus, nagrani sa likuran sa tahaw ning kadakol ng mga tao, asin tinikwil an sa iyang gubing. Huli taulay niya, kung matikwil ko an sa iyang gubing ako mararahay. Tulos man sana napundo ang pagdugo, asing namatayan kan babae na an sa iyang lawas marahay na. Namatayan man ni Jesus na may kapangyarihan na luminuwas gikan sa iya. Nagsalingoy sa mga tao asin nagapot, si Isay ang nagtikwil kan sa kuyang gubing. Ang mga disipulos nagsimbag, nahiling mo na nagsusurusoan asin mahapot ka? Si Isay ang nagtikwil sako, padagos ang pangalagkalag ni Jesus sa mga tao. Hinanap kung si Isay mananggad ang nagtikwil sa iya. Ang babae, panunin takot asin takig, huli sa nangyari, nagluhod sa pamitisan ni Jesus, nagtuga kan katotoohan. Si Jesus nagsabi sa iya, aki na umayan ka kan sa imong pagtubod. Mapasaimo ang katuninongan, asin magdanay ka sa imong pagkarahay. Nagtatarampa si Jesus, may nag-arabot na halis sa harong kan puon sa sinagoga asin nagsabi, an sa imong aki gadan na, day nakaipuhan na abalahon pa ang maestro. Day inidinangog ni Jesus, kaya nagsabi kay Jairo, day ka mahandal, magtubod ka sana. Si Jesus day nagtugot na ibahanin si Isay man, ipinag-iba niya sana si Pedro, Santiago asin Juan, na tugang ni Santiago. Nag-abot sinda sa harong ni Jairo, asin pinagmasdan ni Jesus ang kariribukan kan mga nagaharaya asin nananambitan na daing untok. Naglaog si Jesus asin nagsabi sa inda, anong ribok asin haraya ini?
An aki bakong gadan, kundi nagtuturog sana. Pinagningisihan siya ninda, alagad pinaruluwas niya sindagabos, kaibaan ama asin ina kan aki, asin ibang mga katuod, naglaog si Jesus duman sa nauhutadan kan aki. Kinaptan sa kamot asin sinabihan, talita kumi, but sabihon, daragita, sinasabi ko sa imo, tumindog ka. An aki tulos man sanang tuminindog asin naglakaw, 10 may 2 taon an sa iyang edad. Ang pangyayaring ini sa indang pinagnalasan. Si Jesus nagbuot na day ini ipagsabi sa kiisay man, asin nagtugon nan aki pakakanon. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos marhay na aga po sa indo gabos. Diyos marhay na aga po, Father. Ining form ni San Marcos kay ining gospel po niya to ngunyan, iyo po inian sa iyang saro sa mga method na ginagamit po niya sa pagtaupo ni mensahe para sa satuya. An apod po inaapod po ining sandwich method. Taano po ta sandwich method? Sa sarong istorya, may nakapalaman na saro pang istorya, asin ipapadago sa istorya. Kaya garo may palaman po ini. Alagad mga tugang, saro lang ang gustong ipaabot sa tuya kay ning mensahe kay ning sa tuyang ebanghelyo ngunyan. Na ang kamot kan mahal na Diyos, igwang kapangyarihan sa pagpaumay asin pagtao nin buhay. Asin kung mahiling po niya to mga tugang ang comparison kay ning ebanghelyong ini. Itong aki na gadan na binuhay kan sa tuyang kagurangnan, ang edad po niya 12 years old. Asin si babae man po mga tugang na dinudugo sa laog manin 12 taon. Garo may similarity po garo may connection ang pangyayaring ini. Alagad mga tugang, saro lang po ang ipinapahiling sa tuya idigdi. Na ang pagtubod, igwa manin God na kapangyarihan. Ang kamot kan mahal na Diyos, igwang kapangyarihan sa pagtaunin buhay, asin sa pagbulong kan sa tuyang mga helang. Sa enot po mga tugang na istorya, manunungod sa akin ni Jairo, ang ipinapahiling po duman, ang kamot kan mahal na Diyos, iyo ang nag-approach duman sa aki. Si Jesus mismo ang nagkapot sa kamot kan aki, asin sinabihan, talita kumi, but sabihon, daragita, bumangon ka. Asin si pandua pong istorya mga tugang, si dinudugo sa laog nin 12 taon, itong babae na nasa likod niya, iyo ang nagtikwil kan gubing ni Jesus. Ano po ining way pong ini? Ano po ining method na ini? O kaya ano po ining act na ini? Iyo po ang pag-connect po niya to sa mahal na Diyos. Connection. The power of touch. Kaya kita pong mga Kristiyano, kung minsan po ba masyado po kitang pinagkikriticize kan sa tuyang mga ibang tugang sa pagtubod. Sinasabi po ninda, ano man yatan mga Kristiyano, punas digdi, punas duman, kapot digdi sa mga santo, kapot digdi, kapot duman. Mayo man yan sa Biblia. Alagad siguro po mga tugang, iyo po inian basahon po nindo kung may mga makaulay po kamo. That indeed, ang touch, igwanin kapangyarihan. Hilingon daw po niya to ang sa tuyang mga kamot. Ini po mga tugang na sa tuyang mga kamot, iyo ini ang regalo sa tuya akan mahal na Diyos. Sa indaw po niya to ini ginagamit. An enot po pala mga tugang na kapangyarihan, ang mahal na Diyos iyo ang enot na nagre-reach out sa satuya. Alagad pirang beses sinasayumahan po niya to ang mga kamot kan sa tuyang kagurangnan. Siring po sa sarong magurang na sinasabi, madya ka mo digdi sa sakuya. Asin siring man kita man gusto man na makakonect sa satuyang kagurangnan. Kita man po mga tugang, gusto man po niya to na makaputan ang kamot kan satuyang kagurangnan. Ninulit na igwa po nin kapangyarihan sa inaapod po niya tong touch. Siring man mga tugang, digdi sa tuyang nabasang ebanghelyo, ipinapagirumdum sa satuya na dapat kita perming connected sa mahal na Diyos. Ninulit na pagdai po kita connected sa mahal na Diyos, dai makakadago sa satuya ang biyaya, dai makakadago sa tuya ang grasya kan sa tuyang kagurangnan. Nagirumduman ko po kan sarong simana, kan kami po nagkaigwanin ad audiendas, ini po si pag 5 years or 2 years sa pagkapadi, iyo po ini ang ginigibuming parang examination. May tulo po dyan na panelist, asin ika po hahaputon sa laog din 30 minutos, kada saro,
asin hihilingon po sa imo kung ano man ang gadaan sa imong pagkaaram manunungod sa sakramento kan pakikipag-ulian or confession. And then, saro po sa mga kahaputan po duman, paano nga ya kung ang saloong babae na nag-commit nin abortion o kaya maski si kaibahan po niya sa nag-commit nin abortion, si nag-participate, tapos ngaya igwaning mas ma-declare ngaya taninhuli po niya na panahon ng pandemic, pwede pong mag-declare na inaapod na general absolution na kinakaipo na dai na makumpisal, asin ma-absolve na ang padi. Saro po naman sa kahapotan, pwede nga sindang makaako kan grasya. Ani ba po nagsabi, pwede ngaya. Alagad po mga tugang, an kasimbagan po duman, dai. Tano taday po sinda pwedeng mag-avail kan general absolution. Ninhuli ta enot, nag-commit sinda nin abortion. An abortion po mga tugang, bako lang siyang kasalan, kundi iniapod po ining excommunication. Ano pong buot sabihin kan excommunication? You are no longer connected to the church. Kaya dawa magsimba ka, dawa magresibi ka nin komunyon, dawa magkumpisal kapag dai mo po ito pinagkumpisal, mayo po nin grasya nin huli ta cut off ang satuyang connection sa satuyang kagurangnan. Kaya mga tugang, iyo po ini, pag kita po mga tugang dai connected sa mahal na Diyos, ano ang nangyayari sa buhay ta? Siguro po personal experience ta po ini. Pag kita po nasa estado ng kasalan, taano po takon minsan magabaton ang satuyang pagkabuhay. Pag kita po mga tugang harayo sa mahal na Diyos, tano takon minsan ang pagmatay po niya to, garo mayong saysay, mayong kaliwanagan ang satuyang pagkabuhay. Kaya giraray inahapot kita kan satuyang kagurangnan, sana yaon kita sa biyaya niya. Sana connected po kita sa iyang pagkaherak. Sana connected po kita sa iyang grasya. Kaya kinakaipuan po pala mga tugang, kung gusto po niya itong magkaigwin emotional, physical healing, dahil po niya ito paglingawan na dapat kita connected sa mahal na Diyos. Permi kitang namomonitor kan sa tuyang kagurangnan. Dapat pag hinahanap po kita kan mahal na Diyos, dahil po kita out of coverage. Kung minsan po kaya kitang mga tao, minadulag kita sa kagurangnan, inulit na gusto ta, sa diri sa naan sa tuyang nahihiling. Alagad mga tugang, we need to open our GPS para kita mamonitor kan sa tuyang kagurangnan. Ano po ining GPS sa buhay po niya to? Na kinakaipuan po niya itong pirming buksan para kita pirming connected sa satuyang kagurangnan. That every time na ang mahal na Diyos ma-reach out sa satuya, matat sa satuya, yaon pirmi ang satuyang presensya. Ini pong satuyang GPS. Ano po ini? Number 1, G, ang grasya. Tandaan po niya to yan, na dapat pirmi kitang bukas sa grasya kan satuyang kagurangnan. Every day is a grace. Arual daw po mga tugang, tandaan po niya to na ang grasya kita po ang nagiging agihan kan grasya kan mahal na Diyos. Kaya nga ni po ang kasalan, iyo po yan ang nagko-disconnect sa satuyang kagurangnan. Kaya dapat po mga tugang, perming bukas kita sa grasya kan mahal na Diyos. Asin pandua po mga tugang, ang P, dapat permi po kitang igwang prayer life, ang pagpapamibi. Iyo po yan ang nagtatao sa tuyang communication, relationship sa satuyang kagurangnan. Kung kita po mayong komunikasyon sa iya, mayo kitang pagpapakumbaba, day kita nagpapasalamat sa mga biyaya, kung minsan, day kita namomonitor kan sa tuyang kagurangnan. Kaya, kung nahilingon po niya to mga tugang ang grasya, iyo po yan ang nagiging, sa tuyang kamot, iyo ang nagiging agihan kan grasya. Asin sa pagpapamibi, kaya po baga ang form kan prayer, nakaarog po kayan, ang simbolo kan prayer, ninhulit ta everyday, inaapudan kita kan mahal na Diyos. Asin ang pantulo po mga tugang, ang letter S, kay puwan po niya to nin total surrender sa satuyang kagurangnan. Ibubukas taan sa tuyang mga kamot. Ano man ang plano kan mahal na Diyos sa buhay po niya to, kinakaipuan po niya tong isurrender ang gabos. Siring po digdi sa nabasa po niya tong ebanghelyo, ang opisyal si Jairo, opisyal kan sinagoga, ipinagkatiwala niya, isinurrender niya ang gabos sa satuyang kagurangnan. Siring man itong babae na dinudugo sa laog ni 12 taon, ano po ang ginibo po niya? Ipinagsurrender po niya ang gabos sa mahal na Diyos. Asin inako niya ang satuyang kagurangnan. Nagpakumbaba siya. Kita man po mga tugang, iyo man po ininaapudan sa tuya, kan satuyang kagurangnan. Ang mahal na Diyos, day nagkukulang sa pag-reach out sa satuya, alagad kita man po may katungdan, na kita man mag-touch kan kamot kan satuyang kagurangnan. Girumdumon po niya itong mga tugang na si Jesucristo pirming bukas an sa iyang kamot.
Anytime na kita po nasa makuring pagsakit, nasa makuring helang, nasa makuring pagtios sa buhay na ini, girumdumon po niya to na ang mga kamot kan mahal na Diyos, igwang kapangyarihan sa pagbulong, asin pagtaunin buhay. Kaya iniman po ang challenge sa tuya bilang mga Kristiyano, na kita man po lugod, maging agihan kan grasya. Gamiton po niya to ang sa tuyang mga kamot sa pagtaunin inspirasyon, sa pagtaunin comfort asin care sa satuyang kapwa. Day po niya to paggamiton sa pagkulog, o kaya day po niya to paggamiton ang mga kamot na ini sa paghabon, kundi gamiton po niya to ini sa pagtaunin buhay, asin siring man, pagtaunin kaumayan, lalong-lalo na sa mga nangangaipo. Kaya be in touch with God, asin siring man, be in touch with one another. Ngunya na panahon kan pandemic, totoo, masakit kitang magkaigwanin physical touch, alagad, yaon po ang inaapod na virtual touch, asin siring man, kung kita minataunin inspirasyon, kita po minataunin mga advices, kita po ginagamitan sa tuyang mga kamot para sa satuyang kapwa. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahal. Paglalang panlangit asin daga, asin di Jesu Kristo, aking butong niya. Kagurang Pinangidang buhay ka, Espiritu Santo, namundag di Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinapo sa krus na gadan asin inilubong. Uminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay wakale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutuklaw sa kong kan Diyos amang makakamhan, aleduman mamalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupagi na habang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwanag laman, sa buhay na daing kasaguran. Nagsasarig na kung kita may pagtubod na namimibi sa Ama, sisimbagon niya ang satuyang mga pag-arang. Sa lambang pag-arangan sa tuyang sabihon, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging tanda ka nakakaomay na gibo ni Kristo sa pag-ataman sa mga nagehelang sa hawak, isip, asin kalag.
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga doktor, asin mga nurse, asin gabos na nagaataman sa mga nagihelang, ipamate ang pagmakulog, asin kabuotan ni Jesus, sa saindang pag-ataman kan mga kasaraditan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makatabang kita sa pagranga kan mga pusong nakulugan, sa paagi kan sa tuyang karahayan, asin pakidumamay, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, asin nagsasakit, maranga, asin matabangan kan sa indang pamilya, mga katuod, asin kahimanwa, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namomotan niyatong mga gadan, mag-ugma sagkod paman, sa premyo kan sa indang pagtubod, sa bagong buhay ni Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa tuyaman pong ipamibian sa tuyang mga personal na kahagadan, siring man ang mga concern kan sa tuyang mga pamilya. Langit mo na Ama, tabangi kaming magpadagos sa pagsari sa imong asin sa pagtubod, sa nakakaumay na kapangyarihan kan sa imong aki, na nagbubulong kan sa muyang mga kakundian, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturya ni Eucharistia. Ang pagdolo. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na nagpakanigong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami. Warasan nahuli kan mga banal na atang magin maninigo an sa mong mga paglingkod. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas na danay asin minsan sain,
Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ta sa pagkamundag binago niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios pinara niya ang samong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat halis sa mga gadan binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay ni daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakul-dakul na angheles sa sinsantos, nag-aawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, manokan sa imong kamurawayan. Usana sa kaitaasan, paladan ang inaniti, sangaran kan kagurangnan. Usana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggan ang banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay. Asin pagpasalamat, binaak ini asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak ni dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya manin kalis asin girari pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagandaan mo, kagurahangnan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, pinapahayag, sagod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asing pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhene Inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo.
Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Aman yamon na yaon sa langit, mapanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, dinsiring sa langit. Ang sabong kakanod sa araw-araw, itao mo sa muyang unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin hare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesukristo. Ulitang sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod ken sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabuotan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinarauhan ka mo nin katuninongan. Kasalan ang
Kaheraki kami. Cordero kang Diyos na nagpapanap kan mga kasalan kaninawan. Tawid kami nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maoomayan. Tangani na sa itong masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas dahil nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Igwanin mga lay Eucharistic ministers na mataonin komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-akonin komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po muna na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon. Pagkamuot ko sa imo, mahiling sa saliri. Kagura
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, nan banal na sakripisyo na samong dinulot, asin pinakinabangan. Buhayon kami tanganing kaiba mo sa danay na pagkamuot, magtao kami kan bunga na magdadanay sagkod paman, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa Orasyo Imperata. Amang mahihirapon asin magpagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo, hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19, na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang, asin kagadanan, may balikan sa mong paglaom, asin mapakusog ang sa mong pagtubod. Ipinapamibi niya mo nagiyahan mo ang mga taong naghihingo sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kay ning helang. Nagpapasalamat kami, hulikan mga bakunang na pagkanigong mahimo, hulikan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyonian sa mong mga paghingowa, na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tanganing sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan ang kapahingaluan na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod ang sa mong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo unya na panahonin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Inihinahagad mi, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. O Divino Rostro, Kahiraki kami. San Jose, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Matukaw mo na po sa halipot na panahon. Announcement. Isineselebrar niya tungon niya na Domingo ang kaaldawan ni San Pedro Apostol. Ninhuli ka ini magkakaigwa po nin second collection. Ang sa tuya mga tabang asin donasyon, itataon niya to sa opisina kan ekonomo kan arkidiocesis bilang tabang sa formasyon kan mga seminarista, kapadian, asin mga relihiyoso na yaon sa misyon. Collections for the week from June 14 to 20, 2021. Cash receipts, daily collections, 5,965 pesos. Sunday collections, 11,808 pesos and 25 centavos. Collection boxes, 1,526 pesos and 75 centavos. Total collections for the week, 19,300 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Janice Ang and Franz Malto and family, Francis R.V. Labay, Ruby and Celso Antonio, Leia V.J. Chodoro and family, Ricardo Agnas, Coro number 32, Erlinda Lee, Jen Norberte, Mrs. Estrella Revilla, Jose P. Jalogo Jr. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po from our parish priest, Reverend Father Felipe Colvera III. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva!